Ai baba nakiore kimambie keigarero kwani nakio bokirete. Kaki mino nare kwenda. Minto. Ngoro. Nkana tiga shantel nyomba. Kwani ngwataite. Pablo tai. Pablo minto. Pablo soka Pablo ngotene nale. Nge yagenda usika kne ngori nana komora matkaerange. Angata tuigana na komore. Biashara mbere tubwati nchenete. Biashara kia ina Pablo. Maita mangana nale nguiwe kinyoreke. Mangana mangi sana na raigura mangana mangi gore ya Pablo. Sibori gako bwata mangana. Nakikwamulike liota itachi kubwatu. Abwatu na. To kombe kabiyangu te njiro komboli Pablo. Bora Pablo noyo minata musacho wosu noyo minunche ndongere ngomoligeri nche maite ndongomoligeri. Ngibono tete ko nswana mo. Na kiege konne. Wano maithengi na komate. Ngibono uramate ibuna mukabani. Ndakuboli talibo baro. Koba mukabani bono ngie ko ego ko uswa. Tigana kuboli baba lispa tigana kuboli. Tigana kuboli. No maite no biefu ya. To konda magoste kuri mumuromi. Mumuromi no mosacho. Nte no bianga ki. Ndaite Pablo mino bosbori. Ndaite mote igana iga. Okay, bona ndotete kuungeri ndete uchikomote ye. Igo bona gotomo igungingo gote yochikomote. Taligo. Minetiga. Umaite Pablo amangana nalente igwetia mae kinyore kingwete nkoligi gwale nkora. Ngokomoligi. Use amenyete bibanda nini umaite bono tiri ku understand bibanda byangu lakini akumirie kwa muligi ocha kumuira nende mutu nganwara nje na babro nanya komora matuka erimo ara angata toiga nanya komorora boni ndete kumanya ngara riare togambe nere buno kugani kwane ko yarende Pablo mtutayere na sokora enda staro cha tali kutenna lakini na wangu metie njero kumuliginje kale kongosa kwani amangana ayo igwete kinyono nigoro yani ne kwango siro meta amete bibanda ngweta bakungu babantu na buskuzi anya gutwara none chibese Pablo gatigire nyomba ebisakana kale kuragere nyomba ali squeeze tindikora no hospital inje nani ngesakana esengencho nje muka abande kwatebire kwachikire gokwana bae no muiskore mino inje nani ngobande kurokwegesaka ngobano tete konda Igobono igona yakwa njuma itenate bisagana kali kwa Alice ndo china igobana acha komuliki go kwaranga ninja kwa chibes bono lindi kinate bisagana kwa wachaka ko no metanga actually engineering deni diana nacha ko esengenja muka bes chibes ukamuka bes Pablo chibes irenge chibono wacha chibes chane irenga bwata go chagari kibanda boy no amenyete ngote bande bina bingweta ko minyando cha mangana ne kene no eki ngonya kunya igwanya gwete okwa igwa ngaki wa igwete gana okaigunga mwana gete ara kibanda kyango kyane ngote kyali spoyo mo baba nere ngwete okumite isiboyo okumite bono njono namanya nande bane kene bambarenga bakali korigere gana nande kene wachire kumuli bono akinje nakubugo igobana kwara koleto umuli Gobano kware singinjana ko muligi nese ngenjo ya ndwere gai goma tugi entubonure yani mumuromi nto chibese no anjiria gatoire no ane chigasiria gachire chikondo yani siku atiga kwana chikondo nchenga gakolire atiga yani etomenya tarikutika no ane gesomo nyomba turagure no ane sukari ngatusibe no ane likairo bono gobano rabo beso bwaga chirori chikondo cha gwete kila saa kwenda ninja gotigere dispoli muka nje timbwati mangana njiro muntu nyomiri nje nanza kori kibablo anga chibes chana abwata amadeni ana abwata chibes chia kare wacha kusaba chibes chia go wacha ko ndeibono mutakete nani tintaka kumanyeki nje mutakete singinjo ndete madeni ane bono mutakete na bono ngomonyorole ngo chara igobano wale nyombo koro ya utetingenda omedra wangu mino to kwenda lindi nabongwana genda tonyora no genda at the end of the day cheneri deni diana abwatente tangona bono igonye tari madeni nje kanga tingi yoga iga bablo ingi oroje ntwali biashara no mwana genda nyumba biashara kibine ya no utena kingume tingi oroje kondengere limo nazin yani oroje ngabono ngindungiri tukukora ni njoroje abo na kingume tinga ki kwa bolinga nkyokora no mwana uri nakine nje ngume ti omusubati oyo mungi no mugima obwato mwana no mugako
Nero gocha gusaria omwana omutoga. Ati kwanza buna intubona tukali chindakanya ne mamuro mino nero konsari. Inche neri deni nacha. Tige gosori. Tiga pina ukani. Koigure tiga pi. Inche nachicha anga madeni ane. Moire ngomunyomu. Inche aste ona moire sinjo already ninde. Ningichire. To basaba no kwebaga. Ocha komboli gure ya Pablo ngabana nayo takete. Pablo kare mino genda nyumba gari moto yasoka. Osakwe chibes chano ngere. Ngomandi ugo. Okay. Kera mwale kwena na. Tiangu abelwa. Taguna. Nyaituka genda nyumba gari. Omonte eria ngere ria besa nenge sinjo na ebine biashara nchinere tobwa. Senche kera ari gukwa. Kere kwale kwena na ngere munya gusabana. Gari ocha kora bura boy chibes chano genda. Okay. Wono kero ko oranya rosne nyanya stepona kabesa kora geta ya tikangote ege kora geta rende nyoma ya na gote na korenda bo gora nyoma nyenda bwani yani tiere na rata mo bora no nya inje na tire mwa na usabiri ngirendo na tire mino na usabiri ngio taite ngutuna yo rente okay anya ga kubara rinjara pole na gote ya yo ragire mono anga to rende nyoma ya uri tuko gaseri kuno mwana uyu ko musacho na ga complain ntoro ko sino mulete ko igure musacho na ga complain ko igure na complain ngotene rinda amate taramanya kanga kwa mote taramanya mbono na igwa ono musacho na ngisa na igwa ganche muboli ngaki ndonge ya wante igwe musbati oyo gonyometa mukabyara mbako mwana mubwate mumuromi ntarora yahania achake bono kurindana nere bona wachire ngama waita ngomenya buone tomenye nchara mawaita Ayono ngukumete kanya kuiyati gukora kuiyati na tene nire buya ngama waita ora kole kuiyati na boko kenda gususu nyombe yunya goteba Pablo kuicha kwa manyanga mwabo Pablo nero osworo tonyora nona ritura manyanga ki amangana naba mangaho baba naba mangaho to gotika musacho na mwana agali nyomba ngabona Pablo mwana omoke wacha kuligiga gae bona aye bono kaba ningo ganyete okay swana wangu chinyomba agali tonyora no ngutu gwatebire no guchomba kipaifo tuko isaniro kunyom nae karuso Pablo kanonde tokoro nyomba sote te Babra kunyom na isanire kunyom osubana Bablo no musacho muranyoma na bana bamo gyuko igwara bagakara mo muro mina ucha kuliki kunaba kubantu komoliki kwa nengi nara komoliki mo kwa nje bati bachana teta bantu he nuraita baba nuraita kunya bana bakebuna bana kunyara ndoki kwa manyo so baliera chibese bana Bablo minongi abwate gakidola bosiboli toka Pablo minongi abwate nengi kumuliki bosiboli Bablo minongi abwate seka bosiboli Bablo minongi abwate akota ko Bablo lebeza abwate agonte Bablo nache ko musabari deni ayoro jengo moliki ngote aste yongo moyo nisanetre ni sacha lilia nembwatro gari sinjondi ngisanegeti tat ayo isanegeti ningisanegeti wakoro ukwana nakuboli tindi kokora pi baka kwachire mari kwandangereri babe igobonche kwaganyete ngangende mukomurangirire kona akibosibori ainge utari ku understanding akinje nacha komori inje nacha komori biashara mbwate nere nesinge nchagwateri deni kirubate biashara nere oyutalinche nigwete baba iko onye kubwate biashara na Pablo minto muganye gari ase bibande byago nyakobera oronya na bitara chororo matukata to go suma ngabana umusacha go cyane to kwanda utratiki umusacha yikunywa maru kaki na Pablo mutiki kunywa maru singe nchona munyorete gakunywa nje karana mwanze kurpare kala nyote para na munyote gagutinda sawa bano tiga na mwanze tebuna arenge menya bano neta kwenda kwa chibese cyane chakuri irenga gwate abano Pablo abwate cyane Pablo abwate 400 cyane ta 400 chuka no me chwata kumulira go goteba ngabano ule buya oisanige ngakane ngetengi gwachira kumulira ngisanige no musacha tali besa etaba uti igo bano chibese gwacha kulinga chine besa na elideni Pablo bano tai ride onya tai na bonko enda nche muri ko sto tanya ko ngateli omuntu ngonya bane namba yae gati umbekirite go chae bon ndere gangwe namba yae